Esta es una pequeña historia de un pequeño Bert que quería salir del cascarón. Niños, ¿quieren que el pequeño Bert salga? Entonces levanten las manos. El pequeño Bert necesita ayuda para salir y quiere que ustedes lo alienten y griten. Digan, ¡sal, pequeño Bert! Se asoma el pico del pequeño Bert, mira a su alrededor y dice ¡tuic, tuic, tuic, tuic! Niños, miren alrededor y digan ¡tuic, tuic, tuic, tuic! El pequeño Bert pudo salir del huevo, entonces estira sus patitas. Niños, ustedes también, estiren sus piernas. Es todo muy nuevo para el pequeño Bert. Entonces te pregunta a vos, ¿quién sos? Díganle hello al pequeño Bert y díganle su nombre. Ahora el pequeño Bert quiere volar. Ayúdenlo a que lo intente. Niños, aleteen sus manos y digan, ¡vuela, pequeño Bert! El pequeño Bert está volando muy feliz y se pregunta qué cosas hay en el mundo. Niños, miren a su alrededor y díganle al pequeño Bert qué pueden ver.